He wahine ʻaʻa ʻo Edith Kanakaʻole. ʻO Luka ke kāne, ʻO Edith Kekuhikuipuʻuone o nā Aliʻi o Kohala ka wahine, noho pū lāua hānau ʻia ʻo Pualani he wahine. ʻO Edward ke kāne, ʻo Pualani ka wahine, noho pū lāua hānau ʻo ʻAhiena-o-Puna ke kāne. ʻO ʻAhiʻena-o-Puna ke kāne, ʻo Kuʻulei ka wahine, noho pū lāua hānau ʻia ʻo Luka Hikiolamākuakoko Kanahele. ʻO au ka moʻopuna kuakahi a Edith Kanakaʻole. Wahi a kahiko, ʻaʻa ka hula, waiho ka hilahila ma ka hale. A ʻo ia ka hana a koʻu kupunahine kuakahi. Ua ʻaʻa ʻo Edith Kanakaʻole i ka hula a me ke mele. Ua hānau ʻia ʻo Edith ma Kaʻū i Honomū i ka lā 30 o ʻOkakopa, makahiki 1913. ʻO kona mau mākua ʻo John Kanaele Kenao a me Mary Kekuewa Ahiʻena. No kā ka Edith Kanakaʻole Foundationʻs Instagram kēia ʻokina leo. ʻO Akaka nō hoʻi, a ma laila au i hānau ai. A i kēlā wahi i kapa ʻia ʻo Honamū ma Akaka nō hoʻi. No laila, pili nō ko ʻoukou noho ʻana i kēlā wahi. ʻAe, pili. A, ʻae, ʻae uka aku, ua kapa ʻia he wahi, he wahi ʻo ia nō ʻo, ʻo Kaʻupu ka inoa o kēlā wahi. I ko Edith wā kamaliʻi, ua hiki ke ola mai ka ʻāina, aia kona hale ma ke kahawai a nui nā iʻa, ʻōpae, a me ka wī. Ua kuʻi lākou i ka poi a hana i ka inamona. He ʻōlapa hula ko Edith māmā. I ko Edith makahiki ʻeono, ua aʻo ʻo Edith i ka hula. I kona wā makua, ua lilo ʻo Edith i kumu hula. He hoʻokani pila ko Edith pāpā. Ua hiki i kona pāpā ke hoʻokani i ka hapa, ka ʻukulele, ke kīkā pūkīkī, a me ke kīkā kila. I kona wā makua, ua haku ʻo Edith i nā mele a haku ʻo ia i nā hula no kēlā mau mele. I ka makahiki 1972, ua hele mai ke aliʻi o Tonga i Hawaiʻi Mokupuni. Ua haku ʻo Edith i ke mele inoa e hoʻohanohano i ka Mōʻīwahine ʻo Halaewalu Mataʻaho. Ua hula pū kona hālau i kekahi hula kahiko. ʻO kēlā hula ka hula a kona māmā i hula ai no ka Mōʻīwahine ʻo Emma ma Pepeʻekeo. Ua aʻo ʻo Edith i kāna mau keiki i ke oli a me ka hula, a ua lilo kāna mau kaikamāhine ʻo Pualani a me Nālani i kumu hula o Hālau o ke Kuhi. I ka makahiki 1979, ua lanakila ʻo Edith i ka Haʻawina o nā Hōkū Hanohano no kāna pāleo ʻo "Haʻakuʻi Hele i Hawaiʻi". I ka makahiki 1988, ua lanakila hou i ka Haʻawina o nā Hōkū Hanohano no kāna pāleo ʻo "Hiʻipoi i ka ʻĀina Aloha". Mahalo nui loa iā ʻoukou a pau i kēia pō i ʻākoakoa mai me ke aloha nō hoʻi, no ka mea, inā ʻaʻole kani nō hoʻi ke kīleo nō hoʻi o nā ʻōpio, o nā mākua nō hoʻi, ʻaʻole hiki ke hoʻohauʻoli nō hoʻi ka naʻau. Ua hala ʻo Edith Kekuhikuipuʻuone o nā Aliʻi o Kohala Kenao Kanakaʻole ma ka lā ʻekolu o ʻOkakopa, makahiki 1979. ʻO Pualani kekahi kaikamahine a Edith. He aha ka waiwai o kāna hana? Kāna hana, um, i koʻu manaʻo, Ka waiwai o kāna hana, hiki i nā poʻe a pau e ʻike i kekahi mea manaʻo o nā kūpuna. Um, akā, ʻaʻole i nā kūpuna, uh, ka. kekahi mea ʻike o kēia ʻāina, o kēia mau mokupuni. Pono e ʻike he aha ka makani, he aha ka ua i i kou wahi, ua Kanilehua, ua mea ka mea nui ka ka manaʻo o kekahi mau ua, he aha ka ke kai a me ke au o ke kai, he aha ka nā mahina hoʻomaka me Hilo, Hoaka, Kūkahi, Kūlua, pēlā nō. A ua ʻike ʻo ia i kēia mau mea a pau. He mea nui no nā poʻe Hawaiʻi e ʻike i ko lākou ʻike i ko lākou ʻāina i ka maka o i ka mau manaʻo o nā kūpuna. No kāna hana e hoʻōla i ka hula a me ke mele, ua hoʻohanohano ke aupuni iā Edith ma ke kapa ʻana i ka Hale Haʻuki ʻo Edith Kanakaʻole. Aia ka Mele Manaka ma kēlā hale haʻuki. No kāna mau hana e mālama i ka mōʻaukala Hawaiʻi a me nā loina Hawaiʻi, ua hoʻohanohano ka ʻOihana Hana Kālā o ʻAmelika iā Edith ma ka hoʻopuka ʻana i ka hapahā no kā lākou Papahana Hapahā Wahine. Ua puka kēia hapahā i Malaki no kēia makahiki 2023. ʻO Edith Kanakaʻole he kanaka ʻike Hawaiʻi waiwai loa. Ua mālama i ka ʻike Hawaiʻi i poina nā kānaka ʻē aʻe. No ka mea ua hānai ʻo ia he Hawaiʻi, ʻo kēlā ke kumu he wahine ʻaʻa ʻo Edith Kanakaʻole i ka hula a me ke mele. Ua pau.